Evrópunni lítur að vera ekki leiðilega sáttu með að hafa tekið tvo fundaðin á heimavelli. Já, þetta var bara svona daldi leikur eins og í gamlandaðina, sko. Þetta var alveg skipst á að vera yfir og leiða og góðu kaflandir eru svona skiptast á milli og við hérna ég mjög sáttu með að vinna. Þetta verður líka skemmtilega en að vinna svona og þetta náttúrulega bara, ég menn með frábært lið, frábæra þjálfara. Heilt yfir bara ánægði með svona, þann leik sem þau voru að sýna í þessu tíminutur? Nei, ég var varnarlega og mér fannst varnarlega við áttum að vandraði með eitt leikjar við hjáum þarna þegar kom með svona klipping og einu komið miðun og við vorum að leysa það mjög illa og svona en vorum að reyna í mig slægt og svona og það fengum aldrei einhvern veginn botn í það og það var reyndist okkur erfitt í seinna áleik fyrir áleik voru þéttari varnarlega mistundi aldrei Bubba og svo kom hann alltaf með smá kafla og tók Bubba átt að verja meira í seinna áleik sókna svona heilt yfir erum að skapa okkur vel og skjóta rosalega vel í dag og nýta hotn og fá ýmislegt svona flott en bara fyrst og fremst og rosalega ánægð með sigurinn og ýmislegt svona sóknarlega seinna rúna að nýta hotnið sitt vel eftir hraðablöp með megniðinni fyrir. Já, svo hann ofinn var stíða svo línur og þetta er bara, við vorum að finna Vigga líka, Vigni var frábær í dag og hérna, já eins og ég segi, þetta var bara mikilvægur sigur og góður og margir stigu upp á örlega stundu, þetta var svona þeirra leikundaldi í lokin, þeir voru svona með frumkvæði fast mér og við náðum þessu daldi þegar Magnús var ekki út af og við erum einu fleiri, þá það var daldi dýrmætt, það er svona að hjálpa okkur í að klára leikin. Var þetta ekki farið að fara því þegar Orri fyrir komið tvær brottisennir bara snemma í fyrirleik? Jó, það var svona, og það enni menni Gunnar Harðar það reyndur og frábær leikmaður og þannig bara leist það vel og ekkert vandamál með það. Svo í seinna hálfleik hugsaði ég leikt út í það, ég bara leið alltaf að láta að spila og ef hann fengi þriðið þá var það bara þannig og tekur bara Gunnar við erum að hörku breytt og getum notað hana. Tökur það. Takk.